Selâm aleyküm, menim adım Emine. Men yaşayım Ukrainada ve qırımtatarca laf etem, çünki Qırım tamır halqını temsil etem. My name is Emine and I'm a Crimean Tatar, a representative of indigenous people of Crimea. I speak Crimean Tatar and I live in Ukraine. Selâm aleyküm, menim adım Elvina, men qırımtatarman. Ana tilim qırımtatar. Ukrainada yaşayım. Hello, my name is Elvina and I am Crimea Tatar, an indigenous people of Crimea. I live in Ukraine. Selâm aleyküm, menim adım Seit Bekir. Men qırımtatarım, Qırımıñ tamır halqı. Men Ukrainada yaşayım, men qırımtatarca laf etem. Hello, my name is Seit Bekir and I am a Crimean Tatar, an indigenous people of Crimea. I live in Ukraine and I speak Crimean Tatar. Selâm aleyküm, menim adım Elmira. Men qırımtatarım, Ukrainada yaşayım, ana tilimle laf etem. Hello, my name is Elmira. I am Crimean Tatar, an indigenous people of Crimea. I live in Ukraine. I speak my native language. Selâm aleyküm, menim adım İman, men qırımtatarca laf etem ve men Ukrainada yaşayım. Hello, my name is İman, my mother tongue is Crimean Tatar, I live in Ukraine. Bye-bye.